Kemarin pembuatan lacinya udah tak install semuanya. Terus sekarang kita lanjut bikin tutupnya, HPL-in sekat itinya, sekat buat penghalang komputer itu. Kayaknya kita agak lambat ya guys ya, lelah betul nih, capek sekali, badan udah mulai oleng-oleng, cuaca lagi nggak baik-baik aja, kadang hujan, kadang panas, segala macem. Terus ngejar, ya kita upayakan tiap hari ada progresnya walaupun kecil. Makanya tak videoin terus biar kelihatan. Nanti misalnya ini progres kali ini, misalnya 25 episode nih, berarti kan 25 hari kerja kita. Nanti next project berikutnya, oh kok bisa lebih cepat, berarti kan kita ada kemajuan nih untuk produksinya.